chetong rat le punoi contractor atum aphan le punoi ma mistri atum anta ilitum kacherap un asai an abang kacherapdun pen ahem tame apor ateng patang nangpo, kekim pamesa nangpo. Athe sorkar pen abangke ningkanvang pu amat ke thekthedetji, lasi phong pi ahormu abang ta ilitum salon dun nang. Apang e parlak pen nanglo. Pen abangke along ita ke somponlo, lasi apar ke akam tame pangcheng pon tipo dei. Neli itum ke Longni, athe abangke hadak Sorsong community hall abangke neli MLA scheme pensi dak kim ponpo, ladak abangke alangli pu keleng si ahin pensi dak ke community hall pilo. No thaksi mane arnivang ta mane government pen nangpi a scheme an abangke akam keteng ponji pusi nong e songkolo ketangtang ni abangke labangke ingpu ponlo. Athe abangke election jongsi pangdaklo pute lahai olong ade pusi nong ko heri. Ason thaksi election jutukok pen pi abangke sorkar pen nangleji dolang, laso abangke tovar alam no kaprek kaprek alam pu ta nangtum chinilo, Vothatlangso Hamren Khanduli atovar ta nang kam chengpo seta, mo la election jude pute foundation ta kam chengpo, laso atovar ta mesen pen tum chengpo longji. Pen kaprek kaprek asai abang ta election jude pute itum sangse pen masi lahai akam tum kempo pasi si ponlo government pen abangke. Ke rong asor pensi hudailo, rong asor si chelangdun nangpo, jongsi keklem si ane phone phone de phone ta ladak abangke local MAC do, dak kachari atum do, mane limit thang mota do. Konat mane itum pu nangji department atum aphan pupo ko keklem abang mesen ni. La abangke rong asor si aphan si pini abangke langdun nangpo pusi itum achu.